Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Ӕрбаввахс кӕны ног ахуыраз. Ныййарджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фыццӕгӕм сентябрмӕ. Чи ног скъолайӕн дарӕсыл тыхсы, чи та чингуытыл. Ахуырады министрад Цхинвалмӕ ӕрласта чингуытӕ ӕмӕ сӕ байуӕрста скъолатыл. Ныр скъоладзаутӕ ӕнӕаргъӕй ифтонг цӕуынц ног ахуыргӕнӕн чингуытӕй. Ивгъуыд къуыри Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъола райста ног ахуыргӕнӕн чингуыты комплект. Уӕд йӕ бонмӕ скъоладзаутӕ цӕуынц ӕмӕ ног ахуыразы райдианмӕ сӕхицӕн исынц чингуытӕ. Кӕд ӕмӕ раздӕр скъолайы ййӕфта чингуыты цухдзинад ӕмӕ ныййарджытӕ чингуытӕ балхӕдтой сӕхи хардзӕй, уӕд ныр уавӕр фӕивта хуыздӕрырдӕм. Чингуытӕ сты фӕндзӕмӕй фарастӕм кълӕсты онг. Дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕстӕн нырма нӕ райстой. Библиотекӕйы кусӕг Остъаты Валентинӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй уыцы чингуытӕ дӕр райсдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Абон та уал скъолайы коллектив тынг райгонд у, ахуырады министрад сӕ ног чингуытӕй кӕй сифтонг кодта, уый тыххӕй. Совсем недавно мы получили книги. С тех пор мы работаем с этими книгами, выдаем детям книги. Они очень довольны, давно не получали уже новых книг. И мы все благодарны за эти книги. Пусть наши дети радуются этим книгам. С новыми книгами работать лучше и приятнее. Ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕг Тереты Вадим дӕр абон йе мбӕлттимӕ ӕрбацыд библиотекӕмӕ. Тынг фӕцин кодта ног чингуытӕ сын кӕй радтой, уый фӕдыл. Зӕгъгӕ, ног чингуытӕм зӕрдӕ тынгдӕр райы ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнын дӕр у ӕнцондӕр. Уымӕн ӕмӕ зӕрӕдтӕн сӕ фылдӕры бирӕ рӕтты ис сыфтӕ цух. Стӕй сӕ зӕрдӕ дӕр сты бызгъуыртӕ, кӕд сӕ бандадзынц, уӕддӕр сӕм зӕрдӕ нӕ фӕрайы. Абон мах скъоламӕ бацыдыстӕм ӕмӕ нӕ зӕронд чингуытӕ радта. Ӕмӕ нын нӕ чингуытӕ радтой. Тынг фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ. Стыр бузныг чи нын радта чингуытӕ, уыдонӕн. Мах ныхас дӕттам, что ахуыр кӕнджыстӕм джах, ӕмӕ нӕ чингуытӕм дӕр джах ӕркӕсдзыстӕм. Ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ратдзыстӕм джах хуызы. Ныр та ӕппӕт ӕрӕразгӕ у скъоладзаутӕн сӕхицӕй, цӕмӕй аргъ кӕной ахӕм хъӕздыг лӕварӕн. Чингуытӕм дарой сӕ хъус ӕмӕ сӕ сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъдӕй фӕстӕмӕ здахой библиотекӕмӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы цардуаг ӕмӕ традицитӕ ӕнгом баст сты незамантӕй фӕстӕмӕ. Зӕххы куыст ӕмӕ тыллӕг райсты фӕстӕ стыр нысаниуӕг уыд йӕ райсынӕн. Куырой уыд иуыл стырдӕр хӕзна, уый кӕмӕн уыд, уый та нымад цыд хъӕздыг бинонтыл. Абон дӕр куырой йӕ актуалондзинад нӕ фесӕфта, фӕлӕ бирӕ рӕтты хӕсты азарӕй банымӕг сты. Фӕлӕ адӕмы уӕддӕр хъӕуы сӕ сӕр. Хъӕуы сӕм хъусдарын ӕмӕ цалцӕг кӕнын. Уый баст у не рвылбонон цардимӕ ӕмӕ нын сты ахсджиаг. Къостайы хъӕуы куырой тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы ӕрмӕг. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы цы иунӕг куырой ис, уым ныр цыппӕрдӕс аз кусы Хуыбиаты Митя. Митя йӕхӕдӕг сцырын кодта куыройы куыст, уымӕн ӕмӕ хъӕуы куырой кӕй нӕ уыд, уый тынг тыхсын кодта хъӕуы цӕрджыты. Уӕлдайдӕр та фӕззӕджы тыллӕг ӕфснайӕн афон. Се синӕгтӕ-иу сӕ бахъуыд ӕндӕр хъӕутӕм аласын. Уӕд Митя сфӕнд кодта зӕронд Гаделнойы агъуысты куырой саразын ӕмӕ йын тысгӕ дӕр бакодта. Уыдис сӕ раздӕр куырой фӕлӕ иу фондз азы, ӕхсӕз азы даже фылдӕр нӕ сын куыста. Стӕй сарӕзтам, просто лӕгмӕ год кости аяс хъӕвӕн. Нӕ куыройӕ ме сарӕзтон. Сындӕггай, сындӕггай иунӕгӕй фӕсарӕзтон. Ӕз абон егтымӕ нӕ кусын. Куыроймӕ сессинӕгтӕ ӕрбаласынц ӕрмӕст Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма суанг Ленингор ӕмӕ Знауыры районӕй дӕр. Митяс алкӕмӕн дӕр саразы йӕ къух, фӕдзурынц ӕм хӕдзармӕ дӕр сӕумӕрайсомӕй. Куыройы фылдӕр фестынц мӕнӕу, хъӕбӕрхор ӕмӕ нартхор. Ацмӕй ма зӕрдӕвӕрӕн нысангонд кӕй цӕуы, уый тыххӕй фӕфылдӕр къалачи сын кӕны уыдон нымӕт дӕр, стӕй зады ссад дӕр. Йӕ уый тыххӕй дзы ныройд кодтон, цӕмӕй йӕ райхъуырын гыццылӕй фӕхуыздӕр кӕнон, феддӕр кӕнон ӕмӕ сын сӕ хъуыддӕгтӕ мӕ хъус ӕрдарон. Сӕр къалуатӕ зидтӕ сын бойрӕзмӕ. Мӕрдтындӕ дӕр тӕригъӕд сты кӕдӕм коммӕ фӕхӕсс. Ӕз дӕр фыдӕбон кӕнын, райсом ӕрбацыдтӕн иу ӕхсӕзӕли ӕхсӕзӕй ермӕ мӕн архайын, цӕмӕй йӕ суммӕ сцӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ суммӕ фӕстӕмӕ Къалуати тӕссарӕссон мӕрдтӕнтӕ. Дыууӕ ӕмнистӕм азы хӕст йӕ фӕд ныууагъта куыройыл дӕр, ныккалди агъуыст. Митя йӕхи тыхтӕй бадзӕбӕхтӕ кодта, фӕлӕ кӕвдабон куыройы кусӕн нӕй, фӕуары мидӕмӕ. Куырой байдзаг вӕййы донӕй ӕмӕ тӕссаг у, адӕймаджы ток куы ныццӕва, уымӕй. Хӕсты ныппырхи, стӕй та сарӕзту фӕстӕмӕ. Стӕртӕ боид кодту, фӕлӕ уӕддӕр чыздӕр таразинаги уӕле этажы Цъусӕн хъусӕрдарӕн хъӕуы кӕвдабоны доны изоб кӕны, ссинӕгтӕ куы иуырдӕм бойсын, стӕй иннӕрдӕм ойсын. Кӕм нӕ уар, уырдӕм сӕ райс-байс кӕнын байдайы. Афтӕмӕй кусӕм саразӕм. Фӕлӕ ацы проблемӕтӕм ӕнӕкӕсгӕ Митя йӕ куыстмӕ цӕуы райзӕрдӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбары, хъӕуы цӕргӕ куыройы куыст кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уӕлдайдӕр та иу куырой куы куса цалдӕр районӕн, уӕд. Хорз уаид, хицауады рдӕм сӕ къух куы фӕдаргъ кӕниккой, куы йын сцалцӕг кӕниккой куырой, стӕй ма йӕ фарсмӕ дӕр хъӕуы чысыл хатӕн саразын, къӕвдабонты куыроймӕ чи бацӕ, уыдон кӕм ӕрлӕууой, ахӕм бынат. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы адӕмон аивады центр «Алани» куырдиӕттӕ исы фотоконкурс «Южная Осетия 2017» хайад райсын кӕй фӕнды, уыдонӕй, хъусын кӕны центры сӕрдар Гуыцмӕзты Эльза. Куырдиӕттӕ исдзысты 12 августмӕ райсомы 11 сахатмӕ. Куырдиӕттӕ бадӕттӕн ис ахӕм номинацитӕ: пейзаж, жанрон портрет, горӕт, театралон ӕмӕ концертон ныв, студион ныв, цӕрӕгойтӕ, сывӕллӕттӕ, фотомонтаж, зӕронд цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ архитектурӕ. Конкурсы уӕлахиздзау ӕхцайы приз райсдзӕн 10 000. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттыл чи ацӕуа, уыдон та фӕндзгай ӕмӕ ӕртыгай минтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты республикӕйы расидыны бон 2 сентябры. Ног спортивон сезонмӕ хицӕттӕ кӕны зындгонд боксер ӕхсӕн адӕмон боксы федерацийы версимӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Тедеты Суслан. Уый ныртӕккӕ ис Цхинвалы. Уымӕн ӕввахс рӕстӕджы уыдзӕн рейтингон тох. Уый нын радзырдта, ныртӕккӕ куыд цӕттӕ у ӕмӕ дарддӕр цы къахдзӕфтӕ саразынмӕ хъавы, уыдон тыххӕй. Ӕртӕ бонмӕ нын баззадис ӕмӕ стӕй та спаррингтӕм сӕн Украинӕмӕ. Украинӕ сӕ чемпион мира самисмӕ йемӕ хъуамӕ спарринг кӕнӕм. Сӕттӕ дӕн на 70%, ма 22 мой профессиональный халтаужимӕ, уӕдмӕ, я думаю, больше джамфурмай. Халтауджисты жаджика. Жаджика, жаджика. Сейчас идет поэтапная подготовка, второй этап подготовки. Первый этап мы прошли в горах. Шла скоростно-силовая работа, в общем, объемная работа, нагрузились, руки забились. Ну, молот, камни, походы в горы, или кроссы. Сейчас идет технико-тактическая подготовка, то есть работа идет в парах. Вот. Этот этап мы пройдем, и в дальнейшем в конце сентября планируем провести профессиональный матч во Владикавказе. И там уже мы его подведем уже непосредственно к бою. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та стӕс. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та стӕс. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та ӕфтӕс. Райсомӕй рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та ӕнудӕс. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕнудӕс. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.